The Adventure of Mr. Way. Berdatangan para pembual, mengumbar-umbar, membuat perutku mual. Please kalian bubar, hentikanlah langkah bila tak mampu mengejar. Haters kurang ajar, harusnya banyak belajar. Fitnah jadi senjata, mutar balikan fakta. Demi satu cita-cita ingin merebut takhta. Makin kalian hina dia makin banyak yang cinta. Yo ganti presiden, presiden Republik Cinta. Terlalu banyak settingan untuk menipu publik, tapi keteteran bila terima serangan balik. Mending ku lihat performa para idola cilik daripada dengerin lantunan idola licik. Pelajaran dulu di sekolah ku ingat jelas bahwa negeri kita akan menuju pasar bebas. Pekerja asing datang lokal yang protes keras. Ketahuan kalau dulu sering gak masuk kelas. Sayangi, dapat sayang, sayang-sayangi. Lihat orang kalah jauh, dapat sayang, sayang-sayangi. Mohon jangan berisik karena dia sibuk kerja, bukan kerjain air hasil olahan tinja. Dijadikan minuman seperti kencing otak. Dengarnya aku jadi pengen muntah. The Adventure of Mr. Way.